Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Khobor paise ki excise personnel khan pra Khuzama Interstate Check Gate te routine checking kuri thaka samay 500 gram suspected heroin kom se kom 20 lakhs laga ekta truck bitor pra recover kuribole parise koi ase. Report te koi ase ki etu truck driver pra tu hoile police khan pra gari khan checking kuri la etu dikhi loi kena tai tu bhoi lagi kena tai pra duri thaka suspected drugs tu hoile phelai dise koi ase. Kuntu te opposite direction pra gari khan ahi thaka la opor te etu drugs tu land kurise koi ase. Excise personnel khan pra drugs laga bag tu seize kuri lobole parise koi ase, aru etu logot gari laga driver aru tai logot te sat kuri kena thaka ekjon ke bi arrest kurise koi ase. Etia duri kena thaka accused duijon laga naam tu Tavia Linu Chao, 23 sal, aru Pavia, 23 sal ase koina enika khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Khobor paise ki etu moina September 29 laga din Dimapur New Market area laga gaonbura ke kunba unknown miscreants khan pra Hotel Teja Fort Burma Camp jaga pra kidnap kuri kena lui jai thaka tu Sovima police khan pra bachai lobole parise koi ase. Kidnap hoa victim gaonbura laga naam tu Abdul Qayyum Talukdar ase koi ase. Report te koi ase ki unknown miscreants khan pra victim ke kidnap kuri kena lui jai thaka samay Sovima Police Station duty party khan pra Singrijan Junction te routine checking kuri thaka samay etu time te victim ke bachai lobole parise koise. Sovima police khan pra number plate nathaka silver Alto gari bitor pra victim ke rescue kurise koi ase. Jani pa hisab te gari bitor te charjon manu bohi kena thakise koi ase. Tate police khan pra initial inquiry kura te gari bitor te bohi kena thaka tinjon pra tu hoile tai khan NSCN IM khan ase koina enika koise koi ase. Aru fourth wala tu New Market laga GB bohi kena thakise koi ase. Sources te etu bi koi ase ki police khan pra gari checking kuri thaka samay ekjon tu andhera laga etu advantage loi kena police laga hath pra polai jaise koi ase. Hoile bi tai logote sat kuri kena thaka khan pra koise koi ase ki polai kena thaka laga naam tu self style Captain Ahor Tangkhul ase koise. Victim ke rescue kuri lua piche te police khan pra New Market Business Owners Association khan osor pra victim tu loi kena family khan ke hand over kuri dise koi ase. Police khan pra dusra accused duijon ke dhuri kena thaka khan tu self style Captain Masalebzuk, 40 sal, Kangchung village, Mokokchung laga ase, aro Isaka Su, 39 sal, Khuhuto village, Zunheboto district laga thakise koina etu khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Madhya Pradesh te olop din age Bharat Soni koina mota ekjon pra 12 years old chukri ekjon opor bia kam kuri di kena thaka etu laga case te police khan pra accused ke dhuri loi kena thaka tu etia accused laga baba pra tu hoile etu ghatna hua dikhi kena tu tai laga bacha ke hang kuri dibole lage koina koi ase. Accused laga baba Raju Soni pra janaise ki jodi tai laga bacha Bharat Soni guilty thakise koile tu tai ke death penalty dibole demand kurise. Kile mane tai pra enika koi ase, enika bia kam kura khan tu hoile society te zinda thakibole fit nai koi ase, etu karne tai ke hang kuri dibole demand kurise. Tate victim pra bi etia accused la opor te death penalty demand kuri thaka te accused la baba pra enika koi ase ki jodi victim tu tai laga bacha thakise koile tu tai laga bacha pra bi enika same demand kuribole thakise koina, mane death penalty demand kuribole thakise koina enika khobor kuri kena thaka apni khan ke janai di ase. The Chang Wedoshi Setshang khan pra tu hoile Tuensang District Hospital te patients khan nimite park kholai dise koi ase. Khobor pa hisab te District Hospital bitor te patients park bonai laga kam tu hoile etu sal July laga mohina pra bonai shuru kurise koi ase, aru etu complete kuribole 2 months nishina lagise koi ase. Etu project laga cost tu total 2,70,510 nishina jaise koi ase, aru etu poisa khan tu sob Chang Wedoshi Setshang officials aru well wishers khan pra contribute kurise koi ase. Tai khan pra enika park khola laga maksad tu hoile dusra karne nohoi kena bimar thaka patients khan laga stress khan fresh environment pra replace kuri dibole, mane tai khan ke enika fresh environment pai kena tai khan laga bimar khan heal hobole dibo karne kholai dise koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Jua kali Assam Rifle khan pra Indo-Myanmar border Manipur Kamjong aro Ukhrul district jaga pra 442 bags supari kom se kom 4 crore dam laga seize kurishe aro etu connection te tinjon manu ke arrest kuribole parishe koi ase. Dhuri kena thaka accused khan pra etu 4 crore dam laga supari tu international border pra illegally 10 ta nishina gari te bukhi kena India te ani kena thakishe koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki Guwahati te ekta nutun flyover bridge inaugurate kuri kena bishi deri nohoa age te jua kali laga din etu bridge te ekta truck pra charta nishina bike ke mari kena ekjon manu ke morai dise koa ase. Report te koise ki accused truck driver pra bike aro gari bishi ke mari di kena enika accident kuri dia piche te narukhi kena etu ghatna hua jaga pra polai jaise koa ase. Hoile bi khobor pai hisab te police khan pra bishi deri nohoi kena accused driver ke adha rasta pra dhori lobole parise koa ase. Aro tai pra gari cholai kena polai thaka etu gari bi seize kuri loise koise. Etia etu accident te manu bishi jokhom hoi kena hospital te treatment loi ase koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakise, aro video khushi paise koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.